Mae'r cyfeiriadau ar awtistiaeth yn helpu'r gymuned awtistig I gael yr help mae nhw angen. Mae ein hwb help yn cefnogi miloedd o bobl ar draws Cymru. Mae cyfnod cloi lawr COVID-19 wedi gweld y galw yn cynyddu'n ddramatig gyda'r oedolion a phlant awtistig yn stryffaglu'n ein byd ar y adeg hon. Fedrwch chi ein helpu ni yw helpu nhw. Bydd eich rodd yn mynd at ein hwb help, fel y gallwn ni cefnogi mwy o bobl sydd angen ein help yn dair.